YouTube channel. Tini ni video tao no joto no tre pla phai kam ya phai ou. So friends, tini ni video ongphi nai chung tini tre keha YouTube channel ni income nai le phi nai. Abo khe friends, chung tini le chini Tripura ba bodei khe chini music industry le naisi ya. Chung tini khe nai nai India ni biggest gamer. India ni biggest gamer chung joto no si ou, India ni biggest gamers pho abo khe Total Gaming. Total Gaming no tang jora wo keha pho sni le sni ya kho. Arpho bini channel Total Gaming channel wo 33 point something millions bodei khe channel, bini channel wo followers tong ou ba subscriber tong ou. Hing khe chung bodei khe channel ktor rao le bsa income khe phi tong chung tini nailai nai. Bo video ni sini nang paithak jora nai tong di. Bodei khe channel ktor ktor rao le millions of subscriber channel ktor ktor rao le bsa jora phi tong YouTube ni deing yo. Full details nailai nai, ang explain khe sa nai, full khe nang nai tong di. Hing khe video no paithak jora nai tong di, bodei khe tre interesting video nai ma panda wo nang aini channel subscribe khe tong di, bell icon on khe tong di, bodei khe tre buskang video mai son ma panda. Phai di khe chung nai nai kana India ni biggest gamer Total Gaming YouTube channel ni income. So let's start the video. Phai di friends, hing khe chung tini India ni biggest top gaming YouTube channel, Total Gaming YouTube channel ni income nailai nai. So friends, chung thanai video, gbangma video no chung nailai ha, chini Tripura ni YouTube channel stor bai state bai chung nailai ha, brang ni channel ni brang bsa income khe tong, bsa jora income khe tong monthly wo. So hing khe friends, chung tini khe abo no nailai ya. Chung tini keha aini subscriber keha message khemo ni deing yo ang tini bo video snam se. Hing khe Total Gaming, hing khe bodei khe gamer YouTube channel rao le bsa jora income khe tong, hing khe bodei khe big subscriber, millions of subscriber YouTube channel rao le bsa jora income khe mai. Chung tini bo video ni sini nailai nai. Phai di khe chung taoh wo socialblade.com open khe nai. Chung khe friends, socialblade.com wo chung exactly income le mai ya, arphuh no chung keha rao wo average income chung nai ye nuhmai nai. Hing khe chung rao wo, ang taoh rao wo search khe nai Total Gaming YouTube channel ni channel, Total Gaming. Total Gaming hing ye ro soi ha hing khe no phai nai, hing khe ang search khe hing khe bo no Total Gaming ni joto suh details tongmo rao wo open ong nai. So hing khe friends, nang nai ye nuhmai khna, hing khe jara game lover, jara gamer, nang joto bo nai ye si nai Total Gaming no. Hing khe chung taoh wo nailai nai Total Gaming ni bsa jora videos upload ha, bini channel wo bsa subscriber tong, hing khe bini channel mphroh wo start ong, hing khe bini monthly income bsa chung joto details nailai nai. So hing khe friends, poila wo chung nai nai bini videos upload mo tini jora wo 1903. Hing khe ro wo bini total tini jora video upload ongmo 1903 videos upload ong ha. Hing khe bini subscriber no chung nai ha sing khe 33.4 million of subscriber. Hing khe friends, nang chung ye nai si di 33.4 million subscriber. Hing khe 1 million ni se 10 lakh rong yo friends, 1 million ni hing khe ro wo le 33 million hamo le 3 crore ni pho slái bang se ong ha. 3 crore plus bini subscriber tong ou bo channel wo. Hing khe bini views no, videos ni total views phaimo to chung count khe si ya ro wo. Nang pho nai ye count khe nai mai ou, ang to exactly samai ya tong ha bo. Hing khe chung country no nai ha hing khe India. Bini channel to India ni no. Hing khe channel type khe games, hing khe bini channel start ongmo chung nailai nai. Bini channel start khe ongmo khe October 9, 2018 no, 2018 no bung bo channel raisa wo. Hing khe chung joto nailai ha taoh le bini videos upload mo, subscriber, hing khe bini channel raisamo. Hing khe friends, chung taoh bini estimate monthly earning nailai nai. Friends, nang ro nai nuhmai khna bini je estimate monthly earning khe 13.9K dollar chung no ro phnuh ye tong ou. Hing khe bini highest no chung nai hai khe 222.8K dollar, hing khe 13.9K dollar means 14,000, almost 14,000 dollar chung ro rom mai ou. Hing khe bodei khe phnuh ye tong ou friends, hing khe bini highest income no chung nai hai khe 2,22,000 dollar. Friends, uaingsouh nai di, 2 lakh dollar se abo pho. Hing khe friends, bo to socialblade.com, hing khe bo website to chung no exactly earning to samai ya, arpho chung ro bini, ro ni bsing yo no bini earning ong ou hing ye chung rom ye lamai ou. Phai di khe friends, chung to abo no Indian rupees wo convert khe nailai nai, calculator open khe ye. Hing khe chung bo, bini bo small income no pho chung nailai ha, small le hing ya, 13,000.9 dollar no pho chung nai ha, hing khe almost 1400 dollar, 14,000 dollar chung bo no Indian rupees bai nai ha, hing khe Indian rupees wo to o 79 rupees chole tong 1 dollar ni. Khe chung bo no 14,000 dollar bai khe chung bo no convert khe ha, hing khe bini rang ro phai ou. Nai di friends, 11 lakh plus bini ro income phnuh ye tong ou chung bo YouTube ni channel ni through de yo. Hing khe friends, chung bo to bo 13,000 no se chung nailai ou, arpho chung bo 2 lakh dollar no nai ha, hing khe to 2 lakh ya pho chung ro wo rom sti, 50,000 dollar pho no phai ou hing rom sti, 50,000 dollar into 79 rupees. Arpho se nai di friends, bini ro income phaimo 39,50,000 rupees. Almost bung ro half of crore bo channel ni through dei income phai ou. Hing khe friends, nang pho no nai nuhmai kha, kma hing khe bo keha gaming YouTube channel plus millions of subscriber. Millions of subscriber, 33 point means 3 crore ni pho se gbang bini subscriber ong bo ye. Bini income pho no half crore, 1 crore kasuh ya, half crore means 50 lakh of plus bini ro income phai ou bo channel. Millions of subscriber YouTube channel rao le bsa income khe to chung bo video no sidi nang pho no nai nuhmai khna. Hing khe nang bodei khe tre buskang wo tui channel ni income nai ni chu nang aini comment box wo comment khe sa di, ang nang no video snam ye tui nai abo video. Hing khe nang pho bodei khe YouTube channel create khe ye income khe ni chu khe nang aini channel wo snungmai ou, je rung ya khe beginners rao le, hing khe gbangma brouh to rung ou, hing khe je rung ya rao pho nang pho YouTube ni deing yo income khe ni chu khe nang aini channel subscribe khe tini ang nang no step by step phrung ye tong nai. Hing khe bodei khe aini gbangma video snam paimo pho tong ou, YouTube ni no tui ye brekhe start khe nai, brekhe open khe nai, chung mobile phone bai no brekhe chini YouTube channel start khe nai, joto ang nang no sa ye toimo tong ou. Hing khe plus ang tre buskang wo tre bodei khe online ni gbangma income khe mani lama nang no tui ye phai nai abo video rao. Khe nang bodei khe video mai sonmo panda wo aini channel subscribe khe tini, hing khe chung next video malai phi nai, nang comment box wo comment khe si di, next wo chung tui YouTube channel ni income nai ni chu nang ano comment box wo comment khe sa di. So tini jora le asuh no. So hing khe friends, ang hope khe ou nang bo video no chayag khna hing ye, hing khe nang chayag khe comment box wo comment khe sa di, hing khe like, share, subscribe khe di, ta bodei nang channel wo tang tong hing khe bodei khe tre buskang wo video mai sonmo no panda wo. So friends, hing khe tre keha sa ni chumo khe nang pho joto je YouTubers ong ni chunai rao, nang channel create khe di, channel create khe nang pho bodei khe video snam di, video snam ye nang pho no YouTube ni deing yo income khe mai nai, chung nai di bodei khe channel tok tok khe chung khe mai ya pho no, chung channel subscriber, million of subscriber kari mai ya pho no, chini lakh of subscriber kari mai ya pho no, chung 10K, 20K, 30K ba 50K subscriber no chung, bo subscriber bai no chung chini easily chung 20 to 30,000 chung per month income khe mai YouTube ni deing yo. Hing khe ang bodei khe tre buskang wo nang no brekhe brekhe income process sa khnari nai, easy se, hing khe nang asuh tough pho nung ya, ba nang videos ma snam nai regularly, hing khe nang kaham kaham topic ma tui nai, hing khe bodei khe no nung YouTube wo video upload khe khe ye nang income khe mai YouTube ni deing yo. So hing khe video le bo asuh no pai ri nai ha, nang comment box wo comment khe sa di, next video chung tui YouTubers ni nai yag nai, nang je khe bo comment khe ye sa di, ang abo video wo, ang abo no tui ye video snam nai. So tini jora le asuh no, chung next video malai phi nai.